Oke, kan na tateupeue karakter hana gadôh-gadôh fanatik nyoe. Han gadôh-gadôh ureuëng Aceh. Han gadôh-gadôh. Ya, peue lam lukée, peue hana peuék lah ka kirém deungon peue hana peuék lé, deungoe yub lé mandum. Oh, that pala aku. Jeuet, jeuet, jeuet lé. Nyoe hai, Aceh meutuwah ka geukhem, khem dui pada ai. Lam lukée ka seudeh dah, ka urôk ie mata tadi. Ka sampai urôk ie mata teungku lam lukée. Oh, teuntra hanjeuet urôk ie mata, hanjeuet cengeng, meukeutam barang. Nyoe peugah teuntra, nyoe teuntra jih. Huh? Kuro darah kèe, kuro darah. Sang-sang kau teungoh lam peunghadangan. Ada peugah, ite hero darah, sang-sang lam peunghadangan awaknyan. Ha, teungoh muprang meukasoh lé. Kamoe nyoe ureuëng tem maté. Sang-sang kau teungoh peuglah rakyat, rakan di teungoh lam prang, teungoh syahid. Hai lagèe. Udah kai keunoe lé. Ho ka tiek peupena lé. Hai dah peugah balé. Hai dah peugah balé. Abu Walid. Nyan, Abu Walid, Abu Ging. Lam lukée. Nyoe keuneuk peuék nyang jeuet diskusi nyoe, beuh. Uma lam lukée sang hawa that lakèe ék sang. Nyoe asai meunyoe na basa teumeunak, han troh nafah rhot laju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue haba, Pak Syekh, sehat? Haba göt, sehat. Alhamdulillah, jroh troh doa lôn keudroeneuh, lôn doa droeneuh beusehat sabe kan. Amin, amin. Luar biasa dalam lukée. Luar biasa kan. Soe lom, nyang ka kupiek geulumbang baru. Nyoe geulumbang baru soe? Generasi geulumbang baru. Ha. Generasi baru, generasi baru cit, ya. Ha. Generasi baru. Ulôn hana dendam keu awak droe keuh. Peue kuat dendam awak droe keuh ban-ban rayeuk, ban jeuet kaba, ban jeuet kaba Honda. Ulôn ka 40 goe ka kupeugöt trek. Ya kan? Awak droe kon ban jeuet ba Honda aneuk-aneuk lôn mandum nyoe. Betul, betul, betul. Abu Burak ka teuka Abu Burak goe. Peue peudeh ék keunoe Abu Burak? Oh, neupeuék, neupeuék, peue jadi. Phon SM kupiek jilo. Jih bak ureueng fokus lam phon meunan-meunan. Betul, betul, betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ben Titi. Jadi beda-beda pendapat ke biasa. Paling sama pendapat mah. Peue lom. Haji keuneuk yue paparan awak droe nyoe. Ha. Oke, Abu Burak. Nyoe ureueng-ureueng nyang ka lôn eu lam Komal ka mulai sehat, Komal ka mulai sehat, ya kan? Nyoe lôn inginkan, lôn hana mungkin lôn nyang peumeurdeka Aceh, Teungku. Hana mungkin. Nyan kheun impossible mission. Misi hana tamong lakai. Tapi ureueng droeneuh generasi muda. Tapi keuteuga generasi muda mantong neupakèk cara seumiké generasi ureueng syik indatu nyang ka treb that nyan, nyang ka beda jameun, nyoe seumaken hana keumungkinan generasi droe akan berhasil cok meurdeka. Karena mantong neupakèk ata jameun that-that. Han jalan, Teungku. Nyoe nyang lôn bi peuneurangan tadi. Pola modern, pola jameun nyan, nyan udeb masa ata jameun nyan. Inoe pola modern udeb masa modern. Jeuet neupike ukeue, kon neupike ata likot nyan. Likot berkaca mantong sigoe untuk lop-lop, untuk mangat-mangat galak, galak-galak taseumike mantong. Ta-eu di Abu Syik tu, that teuga geumuprang tu. Nyan untuk galak mantong, untuk seunang até mantong. Tapi nyang peureulèe tahadapi, peue nyang teujadi inoe? Nyoe peureulèe tahadapi deungon situasi dinoe. Teuntèe strategi dinoe. Hana jeuet lé tapakèk strategi jameun. Nyoe harôh muphom. Aci keuneuk peugah, awak droe peugah haba. Aci na nyang peugah haba lagèe Teungku Presiden, meujeuem-jeuem sidroe peugah haba. Aci keuneuk tes awak droe peugah haba meusijeuem, kupiôh lôn tu. Aci, tamong lam kamar Presiden. Peugah haba. Kiban, Abu Burak. Enggak, Teungku Zaki nyoe pih, lôn pih nyoe hanjeuet treb bah, karena deungoe, ai deungoe keumeung maghrib, kan. Jadi, tengok di nyoe di sinan di Jakarta kan, ataupun Jakarta sekitar area Jawa Barat. Nyan kan ka seupôt lah, ka maghrib lah. Ka maghrib, ka lheueh seumayang. Jadi, ya, paling lôn kupeungon siat nyoe siat. Jadi, ai peukara Aceh, sama-sama tapapah bacut-bacut apa kan. Dan lôn pih hana trok cit kuasa kubah, kujak bah sidroe. Hana mampu cit. Tagulam ju bacut-bacut apa. Meunyoe lalée tameudawa, ha, kumak. Gimana cara tagulam lalée tameudawa, ya? Ha, kumak, han trok bak tujuan. Nah, inoe nyang keu meunan Teungku Zaki. Jadi, segala framing apapun cit ka meunan. Apa nama, nyoe tanyoe tem diskusi peukara Aceh Merdeka cit dicaci lah, dihina lah. Nyanyoe lah, le that pula. Nyang ka biasa tanyoe kan. Nah, jadi dalam hal mantong nyan geusikapi ngon até teunang mantong Teungku Zaki. Jadi hana bentrok lah. Hana, nyan. Bèk that geutapé, ya, cit le lagèe nyan. Cit saja tanyoe itu panah-panah nah. Dipancing suasana. Ha, cit ka lagèe nyan, nyang teungoh watèe lagèe nyan, lagèe nyan Teungku Zaki. Hai, tanyoe pih meunyoe watèe lagèe nyan. Habéh ban saboh alam karu. Jadi hana dupak-dupak buet nyoe. Meunan lah Teungku Zaki dari lôn nilai. Lanjut lé, yang laén. Dandang seumayang. Lanjut, lanjut. Ha, Haji Pun, Teungku Pun. Lôn yue ulang lagi. Lanjut Teungku Pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, nyang that lôn peumulia Teungku Presiden dan rakan-rakan lôn nyang na bak rumoh nyoe, lagèe nyan. Tapi jinoe Teungku Zaki, ilôn preh-preh peuneutôh dari luwa nanggroe hana peuneutôh, hana pat mat peuneutôh. Nyang bang meunyoe gadoh tapreh peuneutôh luwa nanggroe kan, geulungkop di donya tam teumé peuneutôh. Bèk teukem lé, teuh, meunyoe serius dah peugah haba nyoe. Gaji, gaji, gaji. Ka lagèe nyan. Jinoe kiban cara tanyoe tamupakat masjid, taduek u masjid dalam nanggroe inoe. Tacok peuneutôh lam nanggroe ju. Tarok teuntra, tarok nyang ban. Masyarakat tayue duek-duek mantong seunang-seunang mantong masyarakat. Soe-soe nyang tép. Hana tapaksa. Dalam peubuet peujuangan hana mupaksa majih. Nyang ban. Hana mupaksa cok peuneutôh lam nanggroe ju. Kiban cara, kiban bak droeneuh peundapat lôn. Ban nyan tulak kantô. Nya, nyan sehat, sehat. Jadi meunoe jih. Peujuangan jih na dua boh metoda. Umpamanya na gurèe Taliban, peubeutôi abi lam pisang, hom lah, ka ilèe kan. Na dua boh metoda jih peujuangan di seluruh dunia. Na dua boh sagai metoda. Hana leubeh jih metoda peujuangan jih. Dua boh. Nyang makai kheun ideologis kheun. Nyang kiban gurèe peue nyoe gurèe? Assalamualaikum, Presiden. Oh, waalaikumsalam, beutôi tadi. Waalaikumsalam, Abi. Syekhul Mujahidin. Kiban gurèe peue neusambong di gurèe aju? Hana, lôn tahu, Presiden nyan. Ya. Lôn di Singapura. Oh, luar biasa. Peue, neujak bak kunjungi ureueng sakét, gubernur sakét peue? Hana, lôn jak lobi karena Asia Tenggara nyang mat kuasa Singapura. Oke. Aduh, raya lôn jak keudeh u Gaza. Nyang kiban Nabi nyan jak Singapura nyan nanggroe kafé tu kan? Kiban cara? Hai kan talobi ke presiden peugah. Pane jak kalon kafé engkau ni. Jadi, oh, yang tak kena udah bantu. Oh, uroe nyoe nyang atu Asia, Singapura, ya, nam soe. Jadi, tajak Singapura, kamu na jih. Alhamdulillah, Abi sehat, Abi. Hana geuh sehat lé, Pak Presiden. Ya. Mana lom ada nyang kacik kan, sisa-sisa umum nan. Ya, tapi semangat, semangat. 20.000 dua tabiat jameun, man ka sakét inoe. Tapi semangat gurèe luar biasa emang dari awai sampai uroe gohlom hana kendu semangat, walaupun na sakét-sakét, semangat jih hana sakét. Ha, cuma badan semangat hana sakét. Semangat hana sakét, tetap. Ah, göt gurèe nyoe lôn peurayeuk droeneuh gurèe. Lôn peurayeuk droeneuh gurèe neubi saboh, peue kheun tausiah ideologi. kon lé era jameun-jameun. Kiban nyang teupat tapeugot saboh peujuangan. Peue bék na peumimpin tajak keudroe-droe maséng-maséng, itamong peujuangan lagée nyan habéh. Silakan, nyan lôn pancéng nyan mantong bacut. Iji peujuangan meusti na ulée, na peumimpin. Meusti na kan peumimpin beuna. Nyan, tuha peuet beuna, kadin qudhah beuna kan. Majlis ifta beuna. Limong macam ka jeuet. Atau peuet macam ka selesai urusan. Doa jih peureulée. Nyang peureulée beujeuet keu tokoh, meudoa lé bri patéh lé ureuëng. Paleng ka hék that. Jamban jih. Keu doa bri patéh lé ureuëng, na doa jih. Tamai mata ayat 5, ayat 7 kan. Karyakum kulluhu karya. Mandum beres urusan. Mabah hana teuh marah keunan ideh. Meunan Pak Presiden, beuaman droe, beudamai kan. Beujroh beudit. Nyoe miseue, supaya bék karu. Inoe, talantik wali na, nyan Musanna miseue. Lalu nyan, Perdana Menteri Yusra Habib. Lalu nyan anggota Dewan Fadilah Majlis Tuha Lapan nyang peuduek peudong peujuangan. Lalu nyan awak geureukheun Gurée Rahman, Gurée Rahman. Gurée di Amerika. Fajri. Teungku Syaikhi sebagai presiden kan. Ka aman jalan di ateueh fungsi masing-masing. Ka hana karu that. Presiden han jeuet tajok lé keu gob, li awai, awai ka ramah li tanyong awai. Péng tu cok ramah beureubica ban ka mangat cok gob. Nyan jeuet tajok meunan. Nyan meunan. Ha? Presiden tetap Teungku Syaikhi, mana je lain. Ya, nyan ka. Hai tu nyoe, nyoe gurée teupeugah haba. Nyoe, masuk kadi cit, ya kan? Segala macam pemutus-pemutus, ijma, ijtihad, ya. Jadi, bék hana muphom lé. Walaupun nyoe mantong sementara. Keumudian gurée kan, ketika singoh. Sementara lom, bukan je kubit. Oh, meunan. Berarti sementara kan. Ya, nyan luar biasa berarti seupôt nyoe gurée ka langsung gurée nyang penyampaian. Neuulang kembali gurée bacut, dari toh tamulai phon. Presiden ka meusawa, wali negara ci lôn tuléh bacut inoe. Presiden Teungku Syaikhi. Ya. Wali negara Musanna Tiro. Ya. Tuha Lapan, penanggung jaweueb perjuangan ANSLF. Ya. Tuha Lapan, min hillin wa aqdin. Kemudian, sebagai tuha peuet, duduek bak Kadin Qudah, Abu Doto nyang tinggai di Amerika, sana. Dullah Krueng, Dullah Krueng. Kan. Insurans tsunami. Abu Doto nyang di Australia. Oh, nyang Doktor Husaini Hasan. Husaini. Doktor Husaini Hasan. Jadi, Perdana Menteri Yusra Habib. Peugah undang-undang meupaih beujalan di ateueh fungsi masing-masing, kan? Ya. Ena tugas presiden. Ena tugas nyoe, ena tugas jih. Menhan, Menhan, Abi. Menhan, Menhan peureulée that nyan. Menhan. Menhan, Gurée Rahman. Gurée Rahman. Panglima Perang, Panglima Perang. Pèlè nyan tu, entu Panglima Perang dipilih oleh PM, oleh Menhan tu ya. Oh, droe, droe, droe. Benar aja bunyi. Duek rapat, bèk dawa-dawa. Apa ni gapai that malah dunia. Wali, Abi nan nyang teupat kiban Abi dalam struktur negara nyan adalah di ateueh kadi peue tabunan nyan. Na lom. Ah, meunoe Haji. Sebenarnya ketika hana lé wali, yang bertindak kadi negara. Ha. Berarti lôn leubeh cenderung, Abi, meuseujid meunyoe dalam kadi sa, kadi dua. Berarti Abi tapeugah kadi sa laju. Kon bèk lôn, lôn ka sakét, padahai lôn ni pat na Ustaz Hasan. Oh, meunan, teutap tajok meunoe atau enteuk Abi teutap lam kadi lah, lam kadi ni, iwoe lam kadi lah. Ha, jeuet tasusun kembali lah nanti. Oke. Nah, jadi, yang penting undang-undang yang berjalan di atas posisi. Nah, Abi, na botu Menteri Keuangan, that penting nyan, Abi, lam perjuangan. Nyan Menteri Keuangan di bawah PM. Diatur lé PM tu meunan. Ha? Bah diatur lé PM tu meunan. Ah, kabinet PM nyang atur kan? Ya, meunan ya. Atau presiden. Oke. Luar biasa, ya. Luar biasa mereka. Assalamualaikum, Abi. Salam. Abi, lôn na peue lôn tanyong, lôn aneuk bansa keu lagèe nyan, Abi. Ya, ban ilôn, ya, Abi, beutôi, beutôi. Abi, na taeu Abi jinoe, Abi kan moto ka nam boh moto jinoe menuju Banda Aceh. Dari Lhokseumawe Abi kan. Moto nyan Abi mandum na sewa droe maséng-maséng. Lagèe nyan Abi. Ya. Ya. Na sewa droe maséng-maséng, ya. Tapi lôn aneuk bansa nyoe mumang lôn Abi. Lôn masyarakat nyoe Abi. Kiban cara, Abi, Umu Haji, ureueng supir-supir nyan, sewa-sewa nyan, Umu Haji, beumeusaboh, Umu Haji. Jadi, nyang moto nyang sama, Umu Haji. Peugah undang-undang nyang duduek bak posisi masing-masing. Jadi, panglima prang na batai nyan, na keureuja. Jadi, wali negara na batai nyan, na keureuja. Presiden na batai nyan, na keureuja. Meunan. Hai, lôn mantong muda Abi, hana muphom lôn. Tanyong bak Abi. Ya, Abi. Pengalaman bebe nyang dipeuleueh droeneuh Abi. Neupeujelaskan bak lôn kamoe muda-muda nyoe. Ayo, Abi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiba ku ceki tadi lah. Jeulaih dak, Bang? Jeulaih dak, Abi? Pak Pres. Jeulaih dak? Nyo. Pak Presiden, na Panglima Tahan Ayub, Panglima awai ureueng tapeutuha dalam perjuangan. Nyan ka dalam kebijakan Presiden, ya, Abu Salam. Nyan mandum na lam kebijakan Presiden tengok. Jroh, Abu Salam, Panglima Hasahan. Nyan hana jeuet lé ganggu gugat. Na tempat-tempat khusus nyan. Ya, ya, ya. Oh, ka apa Abu Salam, keunoe lé sigoe. Bi informasi-informasi peue nyang peureulèe rakyat teupeue. Panglima Asahan, Pak Pres. Panglima Asahan, Presiden. Ya, Panglima Asahan. Oh, iya, iya, Panglima Asahan. Model jép kupi nyang deungoe haba tanyoe. Pak, nyan na meunan pih kadang-kadang. Abu Salam ka trok, Abu Salam ka trok. Piôh, piôh, piôh. Lanjut. Salam. Pak Presiden. Ya. Bèk lé, Abi, nyang pat na Abu Salam, Abu Salam nyoe mungkin na sapat ngon droe di Singapura kadang nyoe. Dia komunikasi nyoe ureueng sangat penting di garéh pemerintahan AM Aceh Merdeka nyang na di Aceh. Panglima Muzakir Manaf. Silakan Abu Salam. Mungkin na nyang jeuet neubi paparan bacut menyangkut peue mantong, hana meudaleh, bebas. Halo, Abu Salam. Ya, lagian apa ni, Pak Presiden?